Merci, mais il dit rien, monsieur. Chapitre des fêtes médiévales de Tonnerre, et j'espère qu'elles vous ont plu. Oui. Plus fort. Ouais, bah, je fais ce que je peux. Hein. Ah, bon. Alors un grand hurrah, déjà. Voilà, je voudrais commencer par remercier tout d'abord la municipalité qui nous a vraiment soutenus pour faire ces fêtes. Les différents partenaires aussi, les annonceurs, le conseil, la communauté de communes, le pays tonnerrois. Je voudrais remercier aussi tous les bénévoles parce qu'ils ont été nombreux, super efficaces, vraiment une équipe de choc qui ont travaillé sur ces fêtes. Et puis aussi, je voudrais remercier les 4 groupes qui sont venus sur la fête. Donc la compagnie Entracte. Les Oulians qui ont dû partir, mais vous pouvez quand même leur faire une ovation. Tony Corder. Et bonne en scène. Voilà,
au rendez-vous pour les Médiévales de 2012. Ah bon? Voilà. C'est gentil, hein? 2012, vous pouvez prendre des notes. Et si vous êtes intéressé pour participer à cet événement en amont, vous pouvez adhérer à l'association et ainsi nous aider à construire et à fabriquer une fête encore plus belle que celle-ci. Merci à tous d'être venus. Vraiment, merci à toi.